guys. Oke, sekali lagi kita berjumpa. Oke, terima kasih. Oke, karena terus bersama saya guys. Oke, jadi pada hari ini saya ingin berkongsi mengenai beberapa tips kejayaan di dalam pengurusan keuangan. Jadi apa yang saya ingin share pada hari ini adalah mengenai betapa pentingnya. Jadi inilah apa yang saya nak share ini sangat penting sebenarnya, sangat penting untuk mereka yang baru saja di dalam perniagaan ataupun yang sudah lama dalam perniagaan dan sering gagal dan sering tidak dapat pinjaman dan sering mempunyai masalah keuangan. Jadi puncanya adalah daripada tidak membuat apa? Tidak membuat filing dengan betul. Kalau Anda tidak membuat filing dengan betul, jadi bagaimana Anda hendak membuat account? Jadi ini pengalaman saya. Berdasarkan banyak company yang saya buat, mereka tidak menyimpan record ataupun tidak membuat filing dengan betul di dalam pengurusan perniagaan mereka. Jadi inilah puncanya kenapa mereka tidak dapat loan. Kenapa tidak dapat loan? Sebab tidak ada account. Tidak ada bukti urus niaga perniagaan dan tidak ada account yang lengkap. Dan juga sistem filing. Sebab filing ini di dalam membuat account, failing inilah yang paling penting, paling penting. Kalau Anda fail dalam failing, maksudnya account pun fail juga. Account pun terumbang ambing juga. That's why bagi mereka yang baru saja di dalam perniagaan ataupun sudah lama dalam perniagaan, tetapi tidak pernah membuat failing, jadi saya akan memberi Anda tips bagaimana membuat failing. Jadi apakah dokumen-dokumen yang diperlukan di dalam memproses account, ataupun apakah dokumen yang kita perlu kita file. Jadi secara ringkasnya semua ataupun segala urus niaga yang mempunyai hitam putih, maksudnya bertulis, ataupun tapi sebaiknya ada bertulislah. Kenapa? Jadi setiap urus niaga ini Anda harus record. Dan juga Anda harus membuat filing dengan betul. Jadi saya akan bagi Anda, mengajar Anda bagaimana Anda membuat filing. Jadi apakah apakah dokumen-dokumen dokumen-dokumen yang diperlukan suatu membuat filing? Jadi yang pertama, apakah dokumen yang pertama? Dokumen yang pertama adalah yang pertama payment voucher. Inilah paling penting. Payment voucher ini apa? Payment voucher ini adalah pembayaran sama ada di dalam bentuk cash ataupun bentuk cek, ataupun sekarang banyak yang transfer online. Jadi kalau Anda transfer uang untuk pembelian ataupun perbelanjaan ke company ataupun syarikat, jadi Anda harus ada record payment voucher. Jadi kalau payment voucher ni, kalau payment voucher ni lebih prefer kepada cek lah, cek ataupun cash. Cek ataupun berbentuk cash. Jadi Anda harus ada payment voucher file. Anda harus ada payment voucher file, ataupun PV file. Dan kedua, tadi cash. Anda harus ada juga peti cash. kalau Anda menyimpan cash dan mengeluarkan cash, Anda juga harus ada cash voucher. Oke, cash voucher. Ini cash vouchernya ataupun CV. Kalau ini tadi PV, PV dengan CV. Oke, harus Anda harus ingat payment voucher dengan cash voucher. Oke, ini adalah berkenaan dengan uang keluar masuk, uang dari di dalam bentuk cash ataupun di dalam bentuk cek ataupun transfer. Oke, jadi Anda harus ada kedua file penting ini. Oke, sebab ini kedua-dua ini adalah file perbelanjaan. Oke, file perbelanjaan. Oke, dan yang ketiga adalah oke. Ini tadi CV ya. Ini invoice. Oke, invoice ataupun INV file, dan juga Anda harus ada invoice file. Oke, Anda harus ada invoice file juga. Apa itu invoice? Invoice adalah invoice yang Anda keluar kepada klien Anda. Oke, invoice yang Anda kepada klien Anda. Jadi Anda harus ada invoice file. Oke, nih invoice nih. Oke, jadi record invoice yang Anda keluarkan tiap-tiap bulan, Anda harus ada invoice file nih. Kenapa? Sebab untuk keep track kelak nanti kalau ada customer membayar, jadi Anda boleh lihat balik kepada invoice file. Ini yang penting nih, 3 file nih. Oke, nah keempat, yang keempat adalah creditor file. Creditor file. Oke, creditor file ataupun AP ya. Oke, creditor ataupun AP file. Creditor file. Oke, creditor file ini adalah bill yang belum bayar ataupun kontraktor Anda. Oke, kontraktor Anda contohlah membuat kerja, kemudian bill ataupun invoice tersebut belum bayar. Jadi Anda boleh simpan di dalam file ini. Oke, dengan adanya kreditor ataupun AP file, jadi Anda dapat melihat berapakah hutang Anda yang belum dibayar ataupun invoice supplier. Oke, ini boleh saya katakan supplier file juga pun boleh. Oke, ini terpulang kepada Anda. Yang penting ada creditor file, AP file ataupun supply file. Oke, supply file nih penting nih. Oke. Kemudian 1, 2, 3, 4. Yang kelima adalah receiving file. Receiving file ataupun RV, receiving voucher. Receiving file ataupun RV file. RV adalah receiving voucher. Receiving voucher ini adalah uang yang Anda terima. Apa saja uang ataupun dalam bentuk tunai ke, dalam bentuk cek ke. Jadi Anda harus ada record duit yang masuk. Kenapa Anda harus ada record? Supaya Anda senang membuat account, dan juga Anda tahu apakah, dari manakah sumber uang tersebut. Adakah uang tersebut daripada sumber, daripada invoice Anda tadi, ataupun uang yang Anda terima itu daripada uang personal Anda, ataupun uang daripada pinjaman Anda, ataupun uang daripada loan Anda dengan bank. Jadi Anda harus ada receiving file. Oke, supaya Anda tahu. Oke, kalau Anda tidak tahu tentang duit yang masuk di dalam company Anda ataupun di saving Anda, nanti contohlah uang itu sebenarnya daripada loan, tetapi tidak ada record, oke, ataupun tidak ada receiving file nih. Jadi bagaimana? Oke, mungkin nanti LHDN ingat duit yang masuk itu adalah sales. Oke, Anda sebab Anda tidak ada record. Contoh uang sebenarnya itu adalah daripada loan 100.000. Anda tidak ada record. Oke, di dalam bank statement cuma tulis transfer 100.000 masuk dalam bank Anda. Walhal itu adalah duit loan, tetapi ditafsir menjadi sebagai sales. Jadi apabila ditafsir sebagai sales, jadi profit Anda tinggi. Kalau profit Anda tinggi, apa yang terjadi? Anda kena bayar tax tinggi lah. Itu saja, very simple. Oke, jadi file ini penting. Oke, jadi ini yang penting lah, 5 nih, memang penting. Oke, ada payment voucher, oke, cash voucher, invoice file, creditor file, receiving voucher. Nah, jadi ini memang penting. Oke, di dalam perniagaan. Oke, selain daripada itu, oke, ini 5 tadi ya. Ini ada 5: PV, CV, invoice, creditor file, dengan receiving file. Oke, ada lagi file. Sekejap. Oke, ada lagi file yang saya akan beritahu Anda. Oke. Oke, saya padam ini dulu. Oke. Bukan hanya ini saja guys, ada lagi ya. Apalagi file yang ada. Oke. Yang keenam, adalah agreement guys. Oke, agreement nih gue saya katakan agreement untuk project, agreement untuk sewa beli nih, contohnya hire purchase lah. Oke, hire purchase. Oke, dan juga project sewa beli. Oke, yang ke-6 agreement guys, agreement. Apa itu agreement? Agreement adalah suatu perjanjian. Oke, tetapi yang kita harus record adalah perjanjian yang mempunyai value. Oke, value. Oke, value di sini adalah nilai. Oke, jadi agreementnya contohnya project. Oke, Anda ada project, pasti ada apa? Pasti ada agreement. Kalau membuat project contohlah dengan project dengan kerajaan. Oke, selalunya ada agreement, project agreement. Jadi project agreement ini penting. Anda harus file. Oke, file agreement ataupun project file. Oke, ataupun agreement file. Ini terpulang kepada Anda. Tapi kalau project, saya lebih sarankan Anda membuat project file. Kalau sewa beli ataupun hire purchase, Anda buat file hire purchase. Oke, jadi project ini mengandungi total project, insurance, oke, bank guarantee, oke, dan sebagainya. So, ini yang diperlukan oleh bahagian keuangan untuk melihat total project supaya kita dapat membuat account senang. Oke, kalau Anda tidak tahu buat account, orang yang membuat account senang melihat, senang bahwa Anda ada project file. Oke, akan melihat status project Anda. Oke, akan melihat berapa yang sudah dibayar, berapa yang belum dibayar. Oke, jadi deposit sudah sama deposit project berapa sudah dibayar. Oke, kemudian bank guarantee berapa lama bank guarantee itu. Oke, jadi bilakah bank guarantee ataupun oke project ini berakhir supaya refund balik kepada anda. Oke, jadi anda harus lihat sebab project file ini mempunyai value yang sangat penting di dalam perniagaan supaya anda tahu berapa lagi project balance project. Oke. Dan juga refund daripada agensi-agensi tertentu yang anda membuat project itu. Dan juga sewa beli. Sewa beli ini penting juga. Berapa? Contohlah kalau anda membeli kereta. Oke, hire purchase. Hire purchase untuk contohlah membeli lori untuk company ataupun syarikat anda. Jadi anda harus tahu oke, berapa anda loan, berapa interest. Oke, berapa amount yang sudah dibayar balik. Oke, berapa lagi balance. Oke, hire purchase anda. That's why penting agreement ni. Oke, project ni juga mengenai LOA, letter of award. Oke, kalau ada letter of award, kita pun nak tahu berapa award sebenarnya. Oke, that's why pentingnya agreement ini. Kemudian ketujuh, asset. Oke, aset. Oke, file aset. File aset untuk company. Contohlah kalau anda membeli komputer. Oke, kalau anda membeli kereta, itu pun aset juga. Oke, tetapi anda harus ada record. Filekan. Contohlah kalau anda membeli komputer, jadi fotostatkan receipt tersebut, simpan di dalam file aset. Jadi supaya anda tahu, oke, berapa aset anda nanti. Dan juga orang account pun senang juga membuat membuat penafsiran penafsiran mengenai network value dan sebagainya. Jadi asset file ni, asset ni macam-macam lah guys. Asset ni office equipment, machinery, car, land, house, tetapi berkaitan dengan urus niaga yang berkaitan dengan apa? Dengan perniagaan anda. Oke, dan kemudian yang ke-8, banyak file, ada 8 file. Oke, ke-8 adalah bank statement. Bank statement guys, bank statement. Kalau anda mempunyai pelbagai bank, jadi anda kena buat file di pelbagai bank lah. Oke, contoh satu bank company A, bank ABC. Jadi anda letaklah bank ABC. Kemudian company yang bank yang berikutnya CDE. Contohlah. Okey, saya tidak mau mention apa-apa bank. Okey, jadi anda harus ada filing. Okey, file untuk bank statement. Kenapa bank statement? Okey, sebab bank statement mengenai urus niaga anda. Okey, duit keluar masuk. Okey, bank. Oke, that's why anda harus ada bank statement. Oke, jadi inilah yang anda harus ada. Oke, 8. Oke, ke-9 staff. Ke-9 adalah staff file. Oke, kalau anda ada staff, jadi anda harus menyimpan staff file anda. Oke, ataupun record kaki tangan syarikat anda. Kenapa? Sebab kita ingin melihat berapa orang staff anda, melihat EPF dia, SOSO dia. Oke, jadi supaya senang untuk direcord di dalam sistem keuangan ataupun sistem account. Oke, kalau ada staff file, jadi kita tahu berapa gaji setiap staff anda. Jadi kita tahu apa nombor IC dia, berapa gaji dia sebulan, berapa allowance dia, berapa bonus dia. Okey, berapa commission dia. Okey, kalau dia bahagian sales. Okey, jadi senang kita tahu. Okey, jadi ini harus ada. Okey. Jadi ini saja guys perkongsian saya. Oke, dan banyak lagi, tapi apa yang saya nyatakan di sini ini adalah sebagian, tapi yang terpenting lah, yang paling penting. Oke, kalau Anda tidak ada record yang ini tadi, contoh payment voucher, oke, receiving voucher, oke, cash voucher, oke, apa lagi tadi, oke, invoice, oke. Jadi semua ini penting. Oke. Semua ini penting, agreement, asset, bank statement, staff file. Oke. Jadi Anda harus ada record ini. Oke, kalau Anda tidak ada record seperti yang saya nyatakan tadi dari 1 sampai ke 9. Oke, mungkin ada susah sedikit nak buat account, boleh. Oke, tetapi Anda kena recall balik. Kena recall ni susah lah. Oke, mungkin tidak tepat dia punya penyata kewangan Anda tidak tepat. Oke, kalau Anda tidak ada menyimpan file, oke, jadi berkemungkinan LHDN akan decide, oke, menggunakan metode mereka untuk menyelesaikan masalah teks Anda. Oke, jadi apabila teks Anda pergi ke LHDN dan mereka yang akan mentafsir, jadi Anda berkemungkinan membayar teks lebih. Oke, teks lebih sebab Anda tidak ada record yang lengkap. Oke, setidak-tidaknya ada 9 file tadilah. Oke, 9 file tadi. Oke, daripada 1 sampai ke file ke-9. Oke, sampai ke dokumen ke-9 yang saya nyatakan. Oke. Jadi semoga Anda terus oke, bersama saya guys. Kalau ada apa-apa persoalan, oke, boleh ajukan kepada saya. Tinggalkan komen Anda. Oke, kalau Anda ada ragu-ragu mengenai filing ini. Oke. Jadi thank you guys. Sehingga kita berjumpa lagi. Semoga Anda mendapat manfaat daripada apa yang saya ajar. Oke, jadi semoga Anda sukses juga dan terus berkembang. Oke, bye guys. Guys, thank you for watching. Okay, let's say if you don't know my channel, okay, my name is Maxcullin Agam. Nama saya Maxcullin Agam. Okay, enter. Okay, then you can find my channel guys. Ini channel saya Maxcullin Agam. Okay, kalau Anda, you can go inside, click. Okay, click saja guys. Okay, kalau Anda belum subscribe, okay, Anda boleh subscribe guys ya. Jangan lupa subscribe, tekan loceng. Okay, kalau Anda ingin melihat pelbagai kategori dalam channel saya, I got a lot of category in my channel. So go to my playlist guys. Pergi ke playlist. Okay, in my playlist. Okay, di sini Anda boleh lihat tip YouTuber berjaya, tip keselamatan dan perhatian, dan pelbagai lagi guys tentang makanan, tentang drone. Okay, tentang baiki rumah, koleksi barangan Sarawak, accounting dan banyak lagi guys. Okay, Anda boleh jumpa. Contoh kalau Anda ingin klik di sini guys. Okay, jadi jangan lupa guys. Okay, Anda share guys ya, sharekan video saya dan tinggalkan komen. Okay, komen sangat berharga guys untuk membantu channel saya supaya berkembang guys. Okay, please leave your comment guys. Okay, leave your comment so that okay my channel will grow. Okay, thank you for watching guys. Okay, please share, like dan comment. Okay, bye guys. Bye bye guys. Thank you for watching. See you again guys. Bye bye.